khazani poito khlani rok tirini o kok hingke Kristo tongoi soike kaidin kok no khnawi tongna musongnai rokni bagai sing tinio Sabbath Sal Christian rok rakhungna dena o kok no tui wansuk leno o kok no tui bisi brum nomoino kubangma Christian rok udrum mudro ongoi soi lamano yakari haino hai kerongo khajagi thangmani rok sengnugo o kok no kitingoi no kubangma diari phatra masia phatra rok okhori phaimani sengnugo tei kubangma borok no khio kajai thangmani bo sengnugo phari sing tino soi lambakni kok bai soi lamano sing rutuk laeno kubi kok bai soi poito khlaimo himi tonglaeno Sabbath Sal sing saimano abo Moses no kaitor sinai hatayo rimani abo kaitor Israel lok bai samai tangmani sinai hatayo sing elambago orik sawi naikhe nungnai lamrima 31 ni 12 ni simi 18 sing aro tamunuk lenglama salni kokno tui samani singnugo eba Sabbath Salni kokno tui samani singnugo subrayung musino haihini dagikha Israel ni borokno o kokno saklaidi ani lenglama salno borom khlaidi omo haike angse norno kathar khlainaisa subrayung hini sawi mannai ning alenglama salo malenglanai abongkha nini bagai kathar khorasasuk o salo lenglaya hinke bo butharjaknai khorasasuk samungtangya khebo bo bini borok bai sakhakjaknai saldok samungtangai mannai tei salsinani sal ongkha lenglama sal abo subrayungni thani kathar khorasasuk o salo samungtangkhe bo butharjaknai aboni bagai Israel borok a salno boromni marini bagai manariknai omongkha ang bai Israel lok bai tongphlainai mari tamni hinke ang subrayung nokhabai hano o saldokni salo snambai kha tei a salsinani salo ang samungtangma mthakka tei lenglakha orosing srai saikenugo kaitor sabobai samaitang kangkake Israel bai samaitang mani orosao omongkha ang bai Israel lok bai tongphlainai mari boro samaitang mani singnu sinai hatai sakao kaitor musino kok sabai puru bo bono holong thaini yafarka aro kaitor baithang bini yasi baikhe samaino soirikha obongkha laiboma kaitor kerong Sabbath Sal sabnorikha male Mosesni yaktei Israel lokno rimani nugo borori sinai hatayo phiaba sing srai ke saimon nangnai Sabbath Salo simino ma khulumnai a joraobo amahaya Sabbath Sal phaisini sekang Abraham song Noah song bo salo khulumui tongkha borok azorao Sabbath Salno rakhona nang borok azorao Sabbath Salno rakhogya sing elambago srai kenugo waini sabima pasni ekni simi tino apuru musi bebak Israel rokno ringkha te borno haihini saka o Israel ang norno tini khnari mani kerong te dagimung rimarokno khnadi norogom borno khir ke srungdi tei tui tonglaidi tongna naidi subrayung sini kaitor herobo singbai samai tangkha subrayung sini susu songbai samai tanglaya orosao subray sini susu songbai samai tanglaya phiaba tabuk sing oro beba kathang tongnarok baise samai tango aboni maneno sing nugo Abraham songongthung kabangma poito khlani Isaac songongthung Jacob songongthung borok kerongo khajagya borok Sabbath Salno rakhogya borok bai kaitor as samaino tangya aboni maneno eina je borok kaitono khulumya sing Sabbath Sal phaisini sekangbo kaitono khulumani sungnugo abo shonibar de robibar de abo metaida kaitono borok khulumnani omahai sal alada khe specific rijagya abon bagai sing saimana nangnai Sabbath Sal rijagya sini sekang Sabbath Salno ma khulumnai hini Moses songni susu songbai samai tangjageni bagai borok a Sabbath Salno rakhognani nangsugya tabuk sing jisuno poito khlainirok sakno Christian nei dabi khlainirok a kerong sini bagai tabuk nare nangkho sing kolosai 2 ni 14 15 16 17 no porikangke sing srai yongnai sini mungoi seinyarek mani lakaino botani rikha khlaitai hinei kerong tongmani abono tanai rikha bo abono kruso kanta boi khibi oi risukha singoro tamnuk sini mungoi seinyarek mani lakai no botani rikha ni sau sing kerong rakhona nangmani no kerong sini bagai lakai yongoi tongmani phiaba sing kerong bo ora hui manya
Aboni bagai sini a seinar jak lakainyo tani lina bagai. Klaitai hinui je kerang tongmani abono tani lina bagai. Jishu Kristo sini bagai kruso theikia te a je klaitai lakaino kruso kanta boi kibi sukka hani saw. Pai sukka hani saw Kristo Jishu kalbari kruso khaji jagi tongprobo bo pai sukka pai kha hani samani abono. Somsok ni simia kerong ni bo pai sukka ni kokno saw. A krusno Kristo sakno mutai hamerokni bugrarok bai bokhorokni yakni phiokha bokoplai ongi borokno khawi misilke tlangai lukurokno phangphangke phunukha singnugo abo baino norokni samung ningmungno tui mane sing kerongote khajakliya sing wak bahan chana je sayade abo sini bepar totra mothorjakno chana je sayade thui saide man saya abo bai singte khajak krikha samung ningmungno tui ta khajak sidi hini sana nayo eba terno tui boter sing yokma terong thung kabangma ter tong sini kerong rakhokmani ba Israelok bai belai keringjak abono singte rakhona nangliya eba tal ketalni terno tui hini saw eba Sabbath Sal no tui tamo khlainai khlaya kebono kokta saridi oro pol tamo sana nai pol sana nai makhe kerong sini bagi khlaidai krikha kerong sini bagi te poja krikha alakai sini bagai te krikha Kristo Jishu boni kruso khasbi pairi paikani saw tabo sing Hebrew 8 ni 13 ni simi 9 ni sahir jora porikhanke sing srai jake saiman nai kaitor aje kasam samai tongmano bo hoi paikani saw te katal samai tangjakha saboni bisingti Jishu Kristo boni thui te bahanni bisingti samai katal tangkhani saw tabung je poito khlainirok Christian nei sakno dabi khlainirok samai kasamni poito khlainirok ya sing samai katalni poito khlainirok sini thanibo a kerong rakhokmani baddotaya sing Galatian 5 ni 1 ni simi sairo porikhanke sing tamono sing phiokjakha Kristo singno phiokjak borok haike tongdi haino hai selang taung phidi Galatia bijap borano sing porikhake saiman nai kerong rakhokmani kokno tui mangsao kabangma Jehudirokno borok kubun poito khlainai oino jatino kerongo sotoni tangna bagi saitong mani kokno tui bosao kerong bora khona nangnai hinkese mathangjak nai hini phia boro phola kathani bisingti kaito singno tamsan nai sing phiokjakha borni oro pol sanai makhe kerong ni phiokjakha boni main focus kerong ni kokno tui samase Kristo singno phioka sao phioka Kristo Jishu Kristo bahai kalbari kuso khaji jakma bisingti tabuk sing phiokjak ro phiokjak haike tongna nangnai hini saw haino hai selang tang phidi jora jora kabangma Christian rok ari angba robibar surimani ba salno se khulomui tongbla shonibar se surna nango gni wini kok khnawi lama korojang ni kok khnawi lama koroi thangmani singnu sini a mindset belaikeno hamya sing kaitini ko kuthuki habjagani bagi sing phiokjagya khajak mang tongo sing khnadi ang polno no okok sawo norok sakur raja khe Kristo noroni thani samung nang sugyase ongma klayo tamsan nai kerong rakhona nango Sabbath Sal khlayo nango sakur rana nango hini saman jorabo sakur rama bai simino mathangjak nai kerong rakhongma bai simino mathangjak nai hini sapro oro pol saw Kristo ba samungse nangliya hinge Kristo phaimani meaning tamo sing poito khlaima bai se mathangjago poito khlaima bai se sing phola katha no mano poito khlaima bai se sing tamo kaitoni mokolo kahamni romina jago ge kerong rakhongma bai tamo ba kerong rakhongma sing kaito bai kahamni romjagya phola kathro manya tei kerong rakhongma bai sing mau mathangjagya abo srai sing saimana nangnai ang te oisa hino sakura rejakhe aborok kerongo tongmani bebak no masema rakhok thai klayo tamni sakur simira nai kerongo sijak tongmani bebak no marakhok nai hini sak rakhok de man manya norni bere kerong rakhogui kaitro bai kaham huni romjak na nainarok norok Kristo bai se kaglayo norok kaitini khairok mase keplewo oro belai kirima singsase jodi kebo kerong rakhogui kaitro bai kaham huni romjana naikhanke borok Kristo bai se salo te Kristo se kepelo hini saw awon bagai parising kerongo khajai gya hui sing poito khlainarok sini surimani sal abotai sini bai khajak krikha awon bagai sing Sabbath Sal rakhokna nangliya poito khlainarokni bagai abotai khlaite krikha tabuk sing samai katalo phai sing poito khlainarok sing hati barsani punyani salo sing surui mankha
sing nugo samong bijap bis ni sato singara tamno singara nugo. And on the first day of the week, when the disciples come together to break bread, Paul being ready to leave the next day, preached to them and continue his talk until midnight. Sing tiar salni horo sing thamchake panda khlaina bagi kuthum laikya. Tao panda subrai ni panda. Paul boroni thani kok sakha botei ni salo borok bai kaglaina bagi hordi borjora kok samang tongkha. Oro sing robibaro kaituno surimani te kaituno khulumani sing nugo te kaisa elembago nugo ekorin suloni dui norok jotono aji matuino kaitho sal brum brum kaitho sal bosal abongkha robibar sal brum brum ni saw salchaya er mane no puilani poito khlainirok sagrirok kaitho sal brum brum aboni mane no puilani poito khlainirok soi elembak ni kok bai tongnirok borok kaitho sal chaya kaitho sal brum brum kuthum layo tamni bagi kuthum lai oro singnugo norok jotono aji ma tuino mane no sing kaiton thani ya pharmani bo salo sing kaiton thani ya pharoi je salo sing suri layo je salo sing khulum layo ake kaitho sal brum brum rang kisa khali ui nare gei ti sawi tondi hake ang phaibruke rang khangna nangalak bo salo bo thang thang kaitho sal brum brum borok rang khangoi khate ui nare glayo kaitoni hani bagi sing bo salo kaiton thani offering khlaileba sing robibar salo kaiton thani offering khlayo je dino sing worship khlailayo worship bai kringjak ba abon bagai kobang mai lambak tongo robibar suri mani sing soilamo himi tongo phari kerong rakhongnani kokno tui sanai rokno sing kolosai bijao samahai o kokno ta saridi ani poito bai ang mathangjakha aro ang khabera sugo aro te ani kono odro kori ani mathangja mungle jisuno poito khlaima baise kerong rakhoma baiya te room chapter 3 no sing porikhange saiman nai hake kaidor a kerong rimani abo ta mongnai sila kaitin kok nang yawi je thangnai poito khlaima bai sing a kerong no rakhok jago hini saw